Titiro koutou, kei te tere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōkā tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kia ora Ngāti Tākaro! Kia ora Kōkā! He aha taua haruru nui? He whatitiri tērā, he āwhā kei te haere mai. He aha te āwhā, Kōkā? He kino te huarere i ngā rangi āwhā. He marangai, he kino te kaha o te hau, he uira, he whatitiri anō hoki. Whakamataku ana tērā. Waea wow wow wow! Tēnā koutou Ngāti Tākaro! Waea wow! He whakatūpato tāku, he āwhā kei te haere mai! Kia tere te whakamōhio i ō tātou hoa! Umm, me pēhea tā mātou whakamōhio atu? Umm, mā Pāpā Rākau pea koutou e āwhina. Ka rawe tērā whakaaro! Me haere tātou ki te kite i a Pāpā Rākau. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! He aha te raru, Ngāti Tākaro? He āwha nui kei te haere mai Pāpā Rākau, me whakatūpato o tātou hoa! Kāore tērā i pai. Hmm. Ka taea e koutou te hanga mātārere hei tuku ki ngā kararehe o te ngahere. He aha te mā, mātā? He rau iti, he pepa iti rānei te mātārere. He pārongo kei runga. Wow! Ooh! Anei ētahi rau hei whakamahi mā koutou. Tēnā koe Pāpā Rākau. Ka pai Ngāti Tākaro. I a koutou e tuhi karere ana, me tiro tātou ki ngā mātārere a ngā tamariki. Ka rawe ngā tī tākaro. Kohikohia ngā mātārere ka whakataka atu ki ō koutou hoa. Me pēhea tā mātou whakataka atu i ngā mātārere? Mā Pū koutou e kawe atu. Yay! Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Piki mai Ngāti Tākaro. Me karakia tātou i te tuatahi. Angiangi hauraro mātai hingi mai, Puritia, puritia a uta, a tai. Tēnā te pou o Tangaroa, ka rere ki moana nui, ki moana roa, te papa nui o Tangaroa. Ka pai! E haere ana koutou ki tātahi i te tuatahi, ki ngā maunga tuarua, ka mutu atu ki te ngahere. Kei reira ētahi o ō tātou hoa ki te āwhina i a koutou. Hei konei rā, Pāpā Rākau! Oh, kei te kaha te pupuhi o te hau. E tata mai ana te āwhā. Ira! Kia tere tonu tātou, e kore e taea e au te rere i te ua. Me rere ki tātahi i te tuatahi, me whakatūpato e tātou a Pāpaka mā. Kia mau ngā te tākaro. Arā ō tātou hoa. Kia ora, Tākaro Tribe! Kia haumaru te noho! Kua tae tātou ki ngā pae maunga. Anei e hoa mā, pānuitia te mātārere. Ngā mihi nui Ngāti Tākaro. E tata mai ana te āwhā, kia horo tātou. Anei e hoa mā. Ka wane kē Ngāti Tākaro, me hoki tātou i mua i te taenga mai o te āwhā. Kia waiata tātou. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō kōkā taha, tīhei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora kōkā. I rongo au kua ākona e koutou he kupu hou. Āe kōkā, i ako mātou i te kupu mātārere. Mātārere, kia tuhia e tātou te kupu hou. M A T A R. Pai mai hoki Ngāti Tākaro. Kei te karanga a Pāpā Rākau ki a koutou. E noho rā Kōkā! Kia ora anō koutou Ngāti Tākaro, i pai tō koutou rā? Āe! Kia whakanuia! Karawhiua. Kia tiro ake tātou ki a koutou mahi o te rangi nei. Tuatahi ake, i hanga mātārere koutou. Tuarua, ka whakataka atu koutou i aua mātārere ki o koutou hoa. E pai ai tā rātou whakarite mō te āwhā e haere mai ana. I ako koutou i te kupu hou o te rā, mā, tā, rere. Mātārere. Ka wani kē Ngāti Tākaro. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmarie. Ko te reo te take. Titiro koutou, kei te tere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōkā tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! He aha kai o koutou ringaringa? He hue kōkā, ka whakamahia hei ipu wai, hei taonga puoro hoki. Kei konei taku tino taonga puoro. Tēnā, whakarongo mai! He hōhonu te momo oro. Kāore he oro e puta ana i taku hue. Māku koe e āwhina ū. Kia ora pōpokorua! Auē, taku hue! Waea wow wow wow! Tēnā koutou Ngāti Tākaro! Waea wow! He karere tāku. He raru tō tuatara. Kua whai waewae tāna mōkai. Mā koutou ia e āwhina? Āe mārika, engari ka pehea taku tino hue? Kaua e māharahara, ā. Mā tātou te mōkai a Tuatara me tō hue e kimi. Me kōrero koutou ki a Pāpā Rākau. Aini pea he kupu āwhina tāna. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora, Pāpā Rākau! Kua whai waewae te mōkai a Tuatara. He aha te momo mōkai o? He mōkai toka. E kī rā! Kua whai waewae hoki te tino hue a ā! Nā Pōpokorua i whānako. I whānakohia e Pōpokorua? Te āhua nei kāore a Pōpokorua i mōhio ki tāna i whānako rā. He aha i pērā ai ō whakaaro, Pāpā Rākau? Kia tiro ake tātou. Inā te pukumahi o te pōpokorua. Ka noho tahi ngā pōpokorua ki ngā kōhanga nunui. Ka mahi tahi rātou ki te kimi kai. Ko tāna he pīkau i ngā hua o te taiao. Ka whakahokia atu ki tōna kāhui pōpokorua. I mea mai koe i whai waewae te toka mōkai, nē? Ūhū. Nāna hoki pea te mōkai a Tuatara i kawe atu. Ei, pōpokorua! Kua kite koe i tētahi hue, Tētahi mōkai toka rānei i tō kāhui? Āna, kua kite ia. Hurā! Pōpokorua, ka pai anō koe ki te ārahi i a Ngāti Tākaro ki tō kāhui? He paku raru pāpā rākau, mā hea atu mātou ki tātahi? Mā pū koutou e kawe atu. Yay! Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Piki mai Ngāti Tākaro. Me karakia tātou i te tuatahi. Angiangi hauraro mātāhengi mai, Puritia, puritia a uta, a tai. Tēnā te pou o Tangaroa, ka rere ki moana nui, ki moana roa, te papa nui o Tangaroa. Whāia a Pōpokorua e pū. Ka pai! Kia mau ngā te tākaro! Hei konei rā, Pāpā Rākau! Arā te moana! Yay! Kei te kite tonu koutou i a Pōpokorua? Āe, e ahu atu ana ki tātahi. Ira, he kāhui pōpokorua! Kia mau ngā te tākaro! Kua tau pai mai tātou. Arā te kāhui pōpokorua! Kāore au e kite ana i taku tino hue. Kei te pai, ā, ka kitea e tātou, kia kanohi hōmiromiro tātou. Ira, ko te mōkai toka a Tuatara, kei te taha o ngā putiputi wai poroporo. Ēnei nā. Kāo i, he rau kākāriki kē ērā, ngā putiputi wai poroporo. Hmm, wai poroporo. Oh, pēnā i a koe. Oh, ēnei. Ka rawe e! Ira! Kua kitea taku tino hue! Yay! Tēnā koe Pōpokorua i tō āwhina nui mai. Mā mātou te mōkai nei e whakahoki atu ki a Tuatara. Heoi, tuatahi, kia waiata tātou! Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. I pēhea ngā mahi i te rangi nei? Ka nui te pai. I ako mātou i te kupu, hue. Kia tuhia e tātou te kupu hou. H, U, E, U, E, hue! Kia pai mai hoki Ngāti Tākaro. Oh, kai te karanga a Pāpā rākau ki a koutou. E noho rā Kōkā. Kia ora anō Ngāti Tākaro. Te āhua nei i tutuki i a koutou ngā mahi o te rā. Kia whakanuia e tātou. Hurā! Karawhiua. Kia tiro ake tātou ki a koutou mahi o te rangi nei. I a A e āwhina ana i a U ki tana hue, ka kawea atu e Pōpokorua te hue a A. Ka kawea koutou e Pū ki tātahi, ki te kāhui Pōpokorua. Te wāhi i mahi tahi ai koutou ki te kimi i te hue me te mōkai toka a Tuatara. Ka mutu i ako koutou i te kupu hou o te rā, hue. He, u, e, hue. Kātahi te rangi hirahira ko tēnei e hoa mā. Kua tutuki mai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe, e pai ai ō moemoeā. E pai ai ō moemoeā. Hōmarie. Ko te reo te take. Titiro koutou, kei te tere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōkā tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kei te aha koutou i te rangi nei? Ha! Kei te kōrero mō ngā momo whānau. Pēnei te kāwaiwai, he whānau pīpī rakiraki. Pēnei hoki i te wiri kākā, he whānau kākā. He whakaaro ōu, Kōkā? Hum, he pā harakeke. Inā te tohu o te whānau, e. Mā koutou anō ngā kōrero mō te pā harakeke e ako. Waea wow wow wow! Tēnā koutou Ngāti Tākaro! Waea wow! He karere tāku, e pōuri ana a Pēpi Kiwi. Mā koutou ia e whakakoakoa? He aha tētahi mea tino pai ki a Pēpi Kiwi? I mea mai a Māmā Kiwi he tino pai ki a ia te putiputi. Ka pai! Mā mātou ngā putiputi e tiki. Haere ki a Pāpā Rākau. Kāore e kore he kupu āwhina āna. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! He aha ā koutou mahi i te rangi nei, Ngāti Tākaro? E pōuri ana a Pēpi Kiwi, kua waiho mā mātou ia e whakakoakoa. E ai ki tōna māmā, he pai ki a Pēpi Kiwi te putiputi. I kī mai a Kōkā, he tohu whānau te pā harakeke. Tika ana te kōrero a Kōkā, he rite tonu te tupu o te pā harakeke ki te whānau. Wow! Ka taea te raranga putiputi ki te harakeke, kia harikoa anō ai a Pēpi Kiwi. Ka pai a! Nā, i mua i tō raranga putiputi, kia mārama koe ki ngā kōrero mō te pā harakeke. E toru ngā reanga o te pā harakeke. Ko te reanga tuatahi ka kīia ko te rito. Koia te pōtiki, te pēpi o te pā harakeke. He pakupaku noa te rau, ka noho ki waenga pū. Ooh, nā reira, me kato ko te rito o te harakeke. Kāo, kaua te rito, waiho te rito kia tipu tonu. Oh! Ko te reanga tuarua, ka kīia ko te awhi rito. Arā ngā mātua o te pā harakeke, ka noho ki ia taha o te rito. Nā reira, me kato ko ngā awhi rito. Kāo, waiho ngā awhi rito. Ko tā te awhi rito he tiaki, he awhi i te tipu o te rito. Ko ēhea rau ka katohia e mātou? Nā, ko te reanga tuatoru, ko ngā tūpuna. Koia ngā kaumātua o te pā harakeke. Ko ngā rau o waho o te pā harakeke, koirā ngā rau hei kato māu. Tēnā koe Pāpā Rākau Pukenga Rau! Ahahaha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro, Ka nui ēnei kōrero āku. Haere koutou ki te kato harakeke. Kia karakia tātou. Te harakeke, te kōrari, ngā taonga whakarere iho, o te rangi, o te whenua, o ngā tūpuna. Homai he oranga tō ngākau, tihei mauri ora! Kia mau ki ngā kōrero a Pāpā Rākau. Kaua te rito, kaua te awhi rito, ko ngā tūpuna kē o waho. Kia oti tērā, kua tīmata tā tātou raranga. Oh, kua tata mutu i a au tāku! Me tāku hoki! Tēnā koa āwhina mai. Ka pai ū! Kua mutu tā koutou raranga? Āe! Kia ora kōrua, kei te pēhea kōrua? Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Tēnā koe Pēpi Kiwi, kei te pēhea koe? E hoa, hei whakakoakoa i a koe, i raranga putiputi mātou māu. Te āhua nei he pai ki a Pēpi Kiwi ngā putiputi i rarangahia e koutou. Hurō! Tēnā rawa atu koutou Ngāti Tākaro. Kia whakanuia e tātou. He wai! Whiua ō hope, ū, e haka! Tamariki mā, homai te kaha, whai mai tēnā me kanikani. Ā, pekepeke, e, whirihia ō ringa, i, whiua ō poi. Tamariki mā, homai te kaha, Whai mai tēnā me kanikani. O, whiua ō hope, ū, e haka. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā me kanikani. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā me kanikani. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō kōkā taha, tīhei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora kōkā. Kua harikoa anō a Pēpi Kiwi i a koutou Ngāti Tākaro. Ka rawe! Kia tiro ake tātou ki te kupu o te rā. R, A, R, A, N, A. Ra, ra, nga. Raranga! Kei te karanga a Pāpā rākau ki a koutou. E noho rā, Kōkā! Kia ora anō Ngāti Tākaro, te āhua nei i tutuki i a koutou ngā mahi o te rā. Āe! Kia whakanuia tātou. Karawhiua. Kia tiro ake tātou ki a koutou mahi o te rangi nei. I tino pōuri a Pēpi Kiwi. Ka waiho mā Ngāti Tākaro ia e whakakoakoa. Ka raranga putiputi koutou o Ngāti Tākaro. Ka takoha atu ki a Pēpi Kiwi. Ka nui te menemene a Pēpi Kiwi. Kua harikoa anō ia. Ka ākona e koutou te kupu hou o te rā. Raranga. Ra, ra, nga. Raranga. Kātahi te rangi whakahirahira. Kua tutuki mai te akoranga o te rā. Kātahi tahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe, e pai ai ō moemoeā. E pai ai ō moemoeā. Hōmarie! Ko te reo te take. Titiro koutou, kei te tere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, Ko Kōkā tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kei te aha koutou Ngāti Tākaro? Kei te tākaro kōruru mātou! Kātahi! Yay! Kei a ū te wā ināianei. Kua kore au e hiahia tākaro. Waea wow wow wow! Tēnā koutou Ngāti Tākaro! Waea wow! He panga tāku mā koutou i te rangi nei, he kēmu i tākarohia e ngā tupuna. He rite te āhua ki te whare pūngāwerewere, ko te taura muka me ngā matimati. He aha rā tēnei kēmu? Hmm, he nui ngā āheinga. He tākaro ngā ngā tūpuna. He rite te āhua ki te whare pūngāwerewere? Oh, kāore anō te kapa kia taka. Mā Pāpā Rākau pea koutou e āwhina. Hoake tātou ki a Pāpā Rākau. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! He aha ā koutou mahi i te rangi nei? I homai panga a Waea Wao mā mātou. He aha āna tīwhiri? He nui ngā āheinga āhuahanga nei ka taea ki tēnei kēmu. He kēmu i tākarohia e ngā tūpuna. He rite te āhua ki te whare pūngāwerewere. Ko ngā matū matua he taura muka me te karawhiu o ngā matimati. Hmm. Te āhua nei, e kōrero ana a Waea Wao mō te whai. Pēnei au he ika kē te whai. Kei te tika tāu i, he ika hoki te whai, engari tēnei momo whai, he kēmu i kaha tākarohia e ngā tūpuna. E kīia ana ko te whai wawewawe a Māui. Ka whakarāpopotohia ki te whai. Kei te hiahia ako au me pēhea te tākaro whai. Kia tiro ake tātou ki ēnei toki o te whai. Wow! Tēnā koe Pāpā Rākau, e whakapono ana mātou ka taea e mātou. E whakapono ana hoki au ka taea e koutou. Hoatu koutou ki te pā harakeke. E noho rā Pāpā Rākau! Kia karakia tātou. Te harakeke, te kōrari, ngā taonga whakarere iho, o te rangi, o te whenua, o ngā tūpuna. Homai he oranga mō mātou, tihei mauri ora! Kia mau ki ngā kōrero a Pāpā Rākau. Kaua te rito, kaua te awhi rito, ko ngā tūpuna kē o waho. Kia oti i tērā, kua mahi muka tātou. I mua i tā tātou tākaro whai, me hanga he taura. Kia rima ngā taura muka. Kotahi, e rua, e toru, e whā, e rima! Kia tīmata tātou. Mā ō kōnui me ō tōiti te taura e pupuri. Nā, tīkina atu te taura i te kapunga o tētahi ringa ki tō māpere, ka kukume ai kia ita. Me pērā anō i tērā atu taha. Anā, kua tutuki i a koe! Ira, kua oti i au te kotahi taimana! Me au hoki! Ā, Ngāti Tākaro! I tutuki i a koutou te panga o te rā. Tirohia ā mātou taimana waea wao. I mōhio tonu au ka taea e koutou. Kia whakanuia ā tātou mahi ki te waiata. Mā te ngā pakihiwi turi mātiwai, Mā te ngā pakihiwi turi mātiwai, Karu, taringa waha me te ihu, Mā te ngā pakihiwi turi mātiwai. Mātenga, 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 whakakia ki te mātauranga. Pakihiwi, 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 uma ki waho kia kitea tō ihi. Mā te ngā pakihiwi turi mātiwai, Mā te ngā pakihiwi turi mātiwai, Karu, taringa waha me te ihu, Mā te ngā pakihiwi turi mātiwai. Whatia, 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 ringa ringa pākia, turi whatia, matiwai, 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 Kia rite mai ra, kia tere te whai. Mā te ngā pakihiwi turi mātiwai, Mā te ngā pakihiwi turi mātiwai, Karu, taringa waha me te ihu, Mā te ngā pakihiwi turi mātiwai. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. I tutuki i a koutou te whanga a Waea Wao, tō koutou karewa hoki. Hurō! Kia tiro ake tātou ki te kupu o te rā. H, A, N, A. Pa, Nga. Hanga. Kai te karangahia koutou e Pāpā Rākau. E noho rā Kōkā. Kia ora anō Ngāti Tākaro, te āhua nei i tutuki i a koutou ngā mahi o te rā. Āe! Kia whakanuia! Karawhiua! Kia tiro ake tātou ki a koutou mahi o te rangi nei. I hoatu panga a Waea Wao ki a koutou? Ka wānangahia e koutou te panga me te hanga i tētahi taura muka ki te harakeke mō te kēmu whai. Ka ako koutou ki te whatu kotahi taimana ki te whai, tutuki pai ana i a koutou. I ako koutou i te kupu hou o te rā. Panga! Pā! Ngā! Panga! Kātahi te rangi whakahirahira! Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe, e pai ai ō moemoeā. E pai ai ō moemoeā. Hōmarie. Ko te reo te take. Titiro koutou, kei te tere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, Ko Kōkā tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiare e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Tata mārie Ngāti Tākaro. Kia ora, Kōkā. Kei te aha koutou? Kātahi tonu a E ka whakaako mai i tēnei kēmu hou. Mātaki mai, Kōkā. Koinei te kēmu o te Ārapu Māori! Ka huri ki a E! Ta, hu, rau, Tarau! Tarau! Ka rawe Ngāti Tākaro! Waea wow wow wow! Tēnā koutou Ngāti Tākaro! Waea wow! Kua pōhiritia koutou e Kiwi kia haere ki te rangi whakamīharo a ngā manu a Tāne! Ka mutu, kua īnoi kia riro mā tētahi o koutou e whakatau ngā tini manu ka tae atu. Māu pea e mahi te mahi ū? Ā, āe? Yay! Ka wawe kē! Kaua e wehi ū, mā ō tuāhine me tō tuakana koe e tautoko. Ka taea e koe! Engari kāre au e mōhio ki te whaikōrero. Me tīmata ki whea? He āwhina pea kei a Pāpā Rākau. Hoake tātou ki a Pāpā Rākau. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! He aha tā koutou mahi i te rangi nei? Kua whakaritea e Kiwi he rangi mīharo mā ngā manu o te wā. Kātahi te kaupapa hirahira. He aha koe āmaimai ana ū? Ko au te kaikōrero. Engari kāore anō au kia whaikōrero, Pāpā Rākau. Kaua e wehi ū, ka taea e koe. He uaua tonu te whakamātau i tētahi mea hou. Ko te mea nui kē ko te whakamātau. E toru ngā momo mihi hei whakarite māu. Tuatahi, he mihi whakatuwhera, pēnei i ēnei, Tēnā koutou katoa, nau mai haere mai. Ka whai ko tō ingoa. Tēnā koutou katoa, nau mai haere mai. Ko Ū tōku ingoa. Ka rawe Ū, kei te ara tika koe. Ko te mihi tuarua, he mihi ki te hunga kua tae atu, ki te kaupapa hoki o te rā. I haere mai rānei i tawhiti, ko wai mā i tae atu? Ko te kaupapa o te rā, he rangi whakamīharo mā ngā manu a Tāne. Āna ū, kai te rawe ō mahi. Ko te mihi whakamutunga he mihi whakakapi, pēnei i te E mihi ana ki a koutou i tae mai. Ka mutu ai ki te Tihei! Mauri ora! Mā hea tātou haere ai ki te rangi whakamīharo? Mā pū koutou e kawe atu. Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Piki mai Ngāti Tākaro. Me karakia tātou i te tuatahi. E te wā nei e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e hui e, tāiki e! Ka pai! E noho rā Pāpā Rākau! E hoa mā, tirohia ngā momo manu kei ō tātou taha! Wow! Kia ora Kahu, kia ora Kererū! E hīkaka ana ahau ki te kite i ngā tini manu ka tae atu. Kia wawe tā tātou tae atu kia pai ai te whakarite a Ū i a ia. Ka tika hoki o Kia mau ngā te tākaro! Ū, titiro ki ngā tini manu, kua tae mai! Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou! Kia ora, Kiwi! Ākuanei, tīmata ai tā tātou kaupapa. Ū, kei te tino āmaimai au. Kaua e wehi, ū. Huihui mai Ngāti Tākaro, me whakatau wairua tātou. Hā ki roto, hā ki waho. Hā ki roto, hā ki waho. Kei a koe, Ū. Kia kaha, Ū. Kia māia, kia pakari te tū. Ka taea e koe. Tēnā tātou katoa. Ko Ū tōku ingoa. He mihi tēnei ki a koutou i haere mai i tawhiti, mai i tata. Nau mai ki te rangi mīharo o ngā manu a Tāne. Tīhei! Mauri ora! Hurō! Kua tutuki i a koe, Ū! Yay! Me tō māia hoki, kia waiata tātou! Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō kōkā taha, tīhei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! I tutuki pai i a koe tō mahi o te rā, e Ū? Ū āe Kōkā! I mea mai aku tuāhine me taku tuakana i tino pakari taku tū. Koia kei a koe e Ū. Kia tiro ake tātou ki te kupu o te rā. M I H I. Mihi! Kei te karanga a Whāwhā rākau ki a koutou. E noho rā, Kōkā! Kia ora anō Ngāti Tākaro, kua nui a koutou mahi i te rangi nei. Ū āe Pāpā Rākau, I tū ahau ki te kōrero i mua i te marea. Ka mau te wehi ū, kia whakanuia tātou ki te waiata. Karawhiua. Kia Kia tiro ake tātou ki a koutou mahi o te rangi nei. I karangahia koutou ki te rangi mīharo mō ngā manu a Tāne. Ka inoihia a Ū kia tū ki te whaikōrero mō te huihuinga. Heoi, kīhai ia i mōhio me pēhea te mihi ōkawa. Ka ako koutou i ngā wāhanga e toru o te mihi. Ka tū māia a Ū ki te mihi ki te marea. I ako hoki koutou me pēhea te tuhi i te kupu o te rā. M, I, H, I. Mihi! Ka wani kē Ngāti Tākaro! Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe e pai ai ō moemoeā, e pai ai ō moemoeā. Hōmarie! Ko te reo.